Pinya dapa bir talong pen nili sami dengmir kiling pi non bir tang ton pen arju ponek tha. Umrongso koila ki phora holi galong kedam tang ar koini phai truck arni feed pharo ke thom akarnuk pielong feed pharo isi an langki lut choga jok ke ongdung koila ki phora tum chingthang loksi kisung chechak nanglo. Bangso dimalong kedam tang ar koini phai truck siani abangke lapo an akarnuk along pen kisung atuma phan ke pa jok jia phan pura SDRF NDRF Army Air Force lapen Navy Force do an chelangsi un an ake prapen ke pa jok dun jia phan bor ipon rinti. Bonta ar koini pioneer kep arni ni thom ke pleng arni anabangke fit pharo ke thom akoi laki phora lang tu galong pena bangke inut kititang abang ar pumsi longpon ronglo ar koini pioneer kep arni koila lang tu karnuk pi ang bong along pensi para 21 driver atum pensi inut kititang abang ar pum longpon lo Kelongpon kititang abangar pumlaki Nepaladet Udayapur arong amekar Ganga Bahadur Shrestha Thopusi pangthekpon Kelong lelang atum do ana phansa tami prabjin pen ke palongpon ejia phansi SDRF NDRF Army Air Force lapen Navy Force atum pen sideng bomlang Pusi Assam CM Sarma Pen Twitter along pangdakpon La sojok inorabang po pansatami nep ingnang pondo News report KATV News Lakhain ko ratrok duar baguri constituency kaparlo Lakshmi juri 60 rong par arong along piniani anta kijuna lang avarsai misen pen sorkaratum raptam de derajok ratatum lang kijuna phan kisung nang Bonsa tami la sona pora hujja semet Lakhain ko ratrok duar baguri MEC constituency kaparlo Golaghat district pen chikoinot lapen longle alam ki ke do vera longri jasimet Lakshmi juri 60 rong par arong ke parlo balijan po arong along ke do don krip hoso se akarbia raratuma phan piniani anta kijuna lang avarsai misen pen theklokle lapen la anchot kalisi merihing anta ave lapen kedam ke bang avarsai phan anta kachelenga towar misen pen ave Pangbardam polotangte Golaghat district pen administrative atumke border arayalom anke kachilenga towar satami power block atowar side lapen menakar bianglong mate Lakshmi juri anatle lupute aduk jangplung council atumta therak nangjia pot lopusi ke ongdung arata tumpen ningjepon Lasela bangso arong along kaching thur amongbe ke pajab damjia phan kai ke rata kisung along karjap thiba bangphu Karbianglong Autonomous Council along a CEM Dr. Tuliram Ronghang Local MEC Anparta KAC Education EM Richard Togbi Lapen Bokajan MLA Anparta ALA Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Alanglitum Ahinpen Prabjin Pen Nirap Thapusi Rapen Sorkara Phan Kachuningri Pedopon Nang tu orang mengke kosaning ne Ini tumarong ke arong binong bang ke Lakshmi juri 60 rong pharong po kami lada andang ke balijan po arong anlo nana tum lang chosok dam tibok terai ami ma nindi tum lang sok bang ke hilo ibing ha arlo an iglo kopi lang lo dang long ike arlo ala nason lang chora lang ma lang chor kali abi ke di lanang li hempen lang chosok dam ko an hilo la nindi tum hempen hada an pale ron ke 1 kilometer bag 1 kilometer bag do lang ke di rong jo bang karen hai ke do ma wen karen ave di oh solar pen lo budal long ini to mitha so nama solar fence kalang ke di Dr. Steven thang long de ave igla
News report KATV News. Khat-khati police station ke parlopon lahorijan bus barialong pistole bong pen inoda bang phan raikom sai khe tumpen kine ponno raikom sai khe tumpen ke pachini pona tengke kedam tang arkoni phai truck siani arnikang sam por phai truck apor malam khat-khati police atum isi joy pen bertalong si khat-khati OC nitul sai khala pen alangliri asang ho tumpen lahorijan bus bari idona hemalong kirika kuruka sai deng ponsi Poining ko rahini pistol ebong lapen heliamu akireng mu truck ti kebra pho long pon to pachini pon lapen jasemet labang song hormu ke bana bang laki inura bangku moin uddin arta thom ke pusi bang thek pon lapen alangli phansa tami khat-khati raikom sai khe tumpen nep inang pon si chepari den pon Moin Uddin Aron Repen pistol ki bikang hukwa koipen khat-khati police station along an ponderle. Kaching nang cheka bang phan law and order Aron pen lam hoi pa bon ponsi hem kang sam bipon kokle. Lapen klarda kalam the kachini pami japan raikom sai khetum pen parju sai deng pon bomla. News report KATV News. Pinya berta ke lansi kangton pon iklo domi thak me kardo.